Keskkonnainspektsiooni algatusel Kohtla-Järve järve linnaosas 2016. Aasta jooksul tehtud välisõhu uuring näitas, et viimase 10 aastaga on saasteainete tase oluliselt langenud. Ent lõhnahäiringu probleem on jätkuvalt olemas. Uuringuga selgusid ka lõhnahäiringute peamised põhjused, mille alusel koostatakse edasised tegevuskavad häiringu vähendamiseks. Kas on üldse kunagi oodata puhast õhku Kohtla-Järvel järve linnaosas? Nii kaua, kuni Kohtla-Järve linnas on sellises mahus keemiatööstust, nii kaua tõenäoliselt Kohtla-Järve linna õhk päris lõhnahäiringu vabaks ei saa. See on lihtsalt ebatõenäoline. Kas teie arvates ei peaks ressursi ja saastetasusid ümber suunama, et suunata vahendid just nendesse omavalitsustesse, kus toimub jäätmete ladestamine? Eks meil ikka ju tuleb ette neid olukordi, kus me tunneme, et kellegile tehakse liiga. Kas nüüd peaks kuidagi ressursi ja saastetasusid ümber suunama? Seda ma ei oska öelda. Aga seda ma arvan küll, et riik võiks Ida-Virumaale rohkem tähelepanu pöörata. Kui see ressursi maks oleks nüüd tulnud mingil määral Kohtla-Järve linna eelarvesse, et kas siis nende vahenditega oleks poolkoksi mägedega midagi täna teisiti? Ausalt öelda kahtle. Kohtla-Järve kui tööstuspinna välisõhu kvaliteediga on probleeme olnud läbi aastate. Linnas on 10 ettevõtted, kelle tegevus mõjutab piirkonna välisõhu kvaliteeti ning ka poolkoksi mäed, mille mõju välisõhule ei ole varem täpsemalt uuritud. Värskest uuringust selgub, et muudest allikatest pärinevad heitkogused on vähenenud ja poolkoksi mägede mõju on rohkem esile kerkinud. Kas tänaseks võib väita, et suurimaks saastallikaks on Virukeemia grupile kuuluv poolkoksi mägi? Tänase teadmise põhjal on meil see info. Virukeemia grupi avalike suhete osakonna juhataja Irina Bojenka ei saa päris sellega nõustada, sest poolmäest kuulub riigile. Esiteks, kui me räägime mäest, siis peaks meeles pidama, et mäe omanikuks ei olnud ainult VKG, vaid ka riik. Ja riigi pool sellest mäest on päris suur. Kui me räägime VKG poolest, siis meile kuuluvale poolele näeme positiivse trendi tänu hiljuti võetud uuele keskkonnasõbralikumale tuha ladestamismetoodikale. Metoodika suureks eeliseks on see, et tulemuseks tekib betoonilaadne prügila pint, mis ei lase vett läbi. Ja teiseks suureks eeliseks on see, et see metoodika praktiliselt välistab sisemiste põlemiskollete tekkimise võimalust, ehk uusi koldeid ei teki lihtsalt. Samas meil on fookuses juba mitu aastat ja see aasta kindlasti ka summutusprojekt, milles täna ka uuringu raames mainitud summutuse projekti käigus me toimub sisemiste põlemiskollete katmine, ehk tulemusena väheneb ka õhuheitmete kogus. Samas on ettevõtte esindaja arvamusel, et mäe mõjust järelduse tegemiseks oli võetud mitte piisavalt proove ja mõõtmisi. Usaldusväärse järeldus tegemiseks oleks vaja viia läbi täiendavaid uuringuid. Meie oma mäe poolega tegeleme pidevalt, on meil fookuses, mis toimub teise mäe poolega, see on pigem küsimus juba riikile. Mis te arvate, kui riigi eelarvest oleks laekunud vahendeid, mis oleks olnud võimalik läbi kohaliku omavalitsuse, see tähendab läbi linna võimuorgani ehk volikogu, suunata abiks Virukeemia grupile poolkoksi mägede sulgemiseks ja just nimelt selleks, et linnaelanik oleks hingata sisse puhtamat õhku? Ma arvan, teile on väga mõistlik ettepanek ja selle ettepanekuga võiks hakata tegelema, et miks mitte. Tore, et ettevõttus toetab asjalike ettepanekud, kuid siin kohal peab tõdema, et kahjuks kõrgeima võimuorgani eesistuja arvatavasti nii ei mõtle, sest puudus isegi küsimused uuringu läbi viijatele rääkimata ettepanekutest.